Ad nruḥ tura. D kemmini. Dagi asmi telliḍ mecṭuḥeḍ. Asmi telliḍ mecṭuḥeḍ dagi. Asmi nruḥ ar Lezzayer. Dinna, ṣafi, baba yebded, am akka tura, Ad yerḥem Rebbi. Anta-tt tagi, a Nna Taseɛdit? Tagi, anta-tt tagi? Anta-tt? Anta-tt tagi? Meskint, tamɣart meskint. Tɛeqleḍ-tt tagi neɣ ur tt-teɛqileḍ ara, anta-tt tagi? Anta-tt tagi? Ur ssineɣ ara. Ur teẓriḍ ara anta-tt tagi? D kemmini a tamelḥant. D kemmini. Wali acḥal tcebḥeḍ, wali. Rebbi ḥrez. Voilà. Nekkni, ma yella di Lezzayer. Baba, ad yerḥem Rebbi. Ṣafi, am akka aya. Nruḥ akkin-a, di tmacint. Subḥan Allah. Baba ad iruḥ ad yexdem, nekk ad qqimeɣ s atmaten-iw ad sen-ɛerqeɣ. Dinna ɣer Lezzayer. Kemm i irefden atmaten-im, yak? Allah ibarek. Allah ibarek. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Ay atmaten, wallah xas dɛut-as i Nna Taseɛdit, ad yesseɣzef Rebbi leɛmer-is, ad tefreḥ s uxxam-is ajdid. Ya xi. Incallah. Akka tura. Yedder asmi tella d tamecṭuḥt, Allah ibarek. Asmi telliḍ meẓẓiyeḍ, a Nna Taseɛdit? Meẓẓiyeɣ. Asmi telliḍ meẓẓiyeḍ? Ad ɛerqeɣ medden ur kunzeɣ, ad xuya nettawi, nettawi lḥaǧa n syagi. Dɛut-as ay atmaten, dɛut-as ad yesseɣzef Rebbi leɛmer-is, ad s-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Neḥwaǧ, ma yella tin izemren ad d-truḥ. Ma tella, ma llant tiḥdayin akka ad d-ruḥent, ad tehlaḍ deg-s. Ad d-ruḥent kan yiwet la journée, ad tawi, ad tehlaḍ deg-s. D ayagi. Ur ẓramt kunwi amek. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.